Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk konten kali ini kita akan menelusuri yang tadi udah siang kita upload di YouTube-nya kami, tentunya di kuburannya Cina, makam Cina ya. Dan yang biasa ada di sini nggak ikut, dia lagi ada keperluan dulu ya. Untuk kali ini kita cuma berdua, ditemenin sama Bang Ucok dari Medan. Untuk yang kita kan bagi tugas nih, Jok. Ya, siap. Biarin gua megang kamera. Oke. Lu kan kita nggak mungkin kalau sampai jalan-jalan gitu kan, kita cuma berdua ya. Capek kalau ada apa-apa kan, bingung juga. Udah suara anjing gonggong, kita ngeri juga. Jadi untuk konten kali ini kita mungkin istilahnya uji nyali di makam Cina, bro. Untuk demi kesuksesan kita semua, kita berdoa dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, yuk. Kita akan ke sana ya. Mungkin Sepertinya ini kuburan baru nih, Bang. ini kuburan baru kayaknya. Ini kuburan baru nih. Asli. Kamu siap? Siap. Cuman Merinding? merinding. Udah merinding? Ini kuburan baru, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Kameranya yang terlalu jauh, Bang. Ntar suara saya nggak kedengaran. Udah kedengeran? Nggak, maksudnya di videonya nggak kedengaran. Ya, kali ini guys saya akan mencoba menunggu di sini, guys. Bro, kok guys, bro, saya akan menunggu di sini. Tah. Ini lihat dulu, bro. Ini masih baru asli. Tah, kuburannya, bro. Belum ada ininya. Tah, ini ada si tante nih, bro. Tah, asli kuburan Cina, bro. Saya akan mencoba menunggu di sini. Bang, Ya, baca lihat sini kamera. Ke sini. motor. Buain. Oke. Ya, Gua siap. ke tempat parkiran, ngambil air. Terus sendiri sini ya. Oke, Berani? siap, berani. Oke. Sukses ya. Siap. Kalau ada apa-apa, teriak aja ya. Oke, aman, bro. Tah, saya akan menunggu di sini. Tah, di samping makam nah. Oke, bro. Tah, ini dia makamnya. Saya akan mencoba di sini. Halo. Mau rokok? Tawarin rokok, bro. Siapa tahu dia pengen ngerokok juga, ya kan? Belum ada, bro. Tanda-tanda belum ada. Orang juga masih baru, ya kan? Oh, ini kuburan kok besarnya luar biasa ini. Padahal orangnya kecil, kuburannya besar. Belum ada juga, bro.
bro, saya lupa bawa senter ini. Narik burung kayaknya enak nih sambil nungguin si tante. Belum ada juga bro tanda-tandanya bro. Cuman suara anjing dari tadi menggonggong terus dia. Itu yang bikin saya penasaran. Kata orang dulu sih, dia misalnya kalau di hutan ada suara-suara anjing kayak gitu, itu ada binatang. Apa kita harus duduk di makamnya, bro? Kayaknya gak usah lah, nggak sopan. Takut nanti yang nonton dibilang ini nggak ada adab gitu, ya kan? Ini di sini aja. Kita juga menghargai lah, walaupun dia udah mati gitu, udah meninggal. Ya kan, bro? Dia kan juga pernah hidup juga. Harus kita hargai lah. Halo bro, ini ada yang ngelempar bro. Sultan, apa burung kali ya? Bangun, karena saya berisik, bangun dia. Kita tunggu lagi bro. Belum ada juga bro. Padahal saya di sini udah lebih dari 5 menit bro. Apa itu bro? Bro, apa itu bro? Tiba-tiba bro. Bro, suara apa itu bro? Bro, sepertinya masih burung itu. Ini bro. Tah, goyang bro. Tidak ada yang ini bro. Suara apa itu bro? Kita lihat-lihat dulu bro. Kita cari-cari lagi bro. Soalnya saya sendiri ini, saya nggak bisa masuk ke dalam karena takut ada ular bro. Lupa tadi saya pakai sepatu, padahal sepatu saya belum beli, makanya saya lupa. Ntar nanti kasih komen bro, komen yang ini saran sepatu anti ular lah, yang nggak bisa digigit ular gitu. Astagfirullahaladzim bro, ada suara lagi bro. Dia dari tadi di pohon ini aja bro. Ya dari mitos sih dia ini udah masuk nominasi nih. Soalnya mitosnya juga dia ini pohon yang lebat, yang dingin, udaranya dingin gitu, itu biasanya tempat ini, tempat para si tante. Ah bro, goyang bro.
nggak tahu saya pohon apa ini. Ini ada bunganya ini. Tak ada laba-laba tidur tak. Bro. Ini hutannya lebat kali bro. Astagfirullahaladzim, merinding bro dari belakang saya bro. Bro, kenapa itu bro? Apa dia udah mulai bangun? Tante, come on. Saya penasarannya ini sama makam yang baru ini. Asli. Ini ya. Kali ini saya terobos langsung. Karena kemarin juga astaga. Suara. Nah, ini dia makam yang baru ini. Baru. Kita jalan-jalan lagi bro. Tabu bambu ini, pohon bambu berlebat kali ini. Lebat bro, luar biasa lebatnya. Oke. Aduh bro, capeknya lah bro. Nah, bumbunya dari tadi suara anjing sebelah sini terus dia menggonggong gitu. Saya takut saya. Ntar saya kena gigit infeksi. Bro, itu ada cahaya bro. Itu ada cahaya bro. Bro. Kamaran. Ini agak lebat dia. Saya nggak berani ke dalam bro, asli, karena dia lebat, banyak bambu, ular takutnya bro. Makanya nanti kasih saran aja, komentar sepatu ya anti ular, biar saya pamerin nanti. Saya publikasikan, bukan beli, emang belum ada duit beli sepatu juga. Kita coba stay di sini dulu, nungguin di sini ya bro. Soalnya dari kemarin saya capek jalan terus. Nah bro, kali ini saya nggak ngeliatin diri karena saya lagi ngeliatin kameranya. Kata orang-orang sih juga, dia kalau kita ngelihat langsung dia nggak bakalan muncul. Coba kita lihat kamera, apakah ada dia bro. Jadi saya ini lagi di belakang kamera, megangin kamera. Cuman saya nggak bakalan ninggalin kalian bro. Saya tentunya di sini terus akan berbicara kepada kalian semua bro. Kita lihat-lihat dulu bro.
Coba kita ikutin saran-saran orang dulu. Katanya kalau dari kamera itu bisa kita lihat dia. Nggak ada, bro. Apa kita harus balik lagi ke makam tadi, bro? Saya takutnya itu suara guguk. Ada balik lagi. Dia ada yang mengejutkan tadi tiba-tiba. Kita cari lagi, bro. Ini dia makam yang tadi. Ini masih baru, bro. Belum ada batu-batunya. Belum ada yang mengejutkan juga. Hai. Aku datang untuk menemani Anda. Nggak ada, bro. Tidur ya. Memang parah saya ini. Masa orang tidur saya bangunin, ya kan? Yang nggak ada otak saya kadang-kadang. Aduh, suara lagi, bro, dari belakang saya, bro. Ada apa ini, bro? Dari makam ini lagi. Ayo, bro, kita jalan lagi, bro. Ini makam tadi. Hello. Tak jalan-jalan lagi ya, bro. Jalan-jalan lagi supaya oke, bro. Kita jalan-jalan lagi sambil ngelihat ke belakang. Biasanya saya sih masih pakai saran-saran orang-orang dulu, orang tua kita dulu. Katanya kalau di hutan jalan jangan lihat ke belakang ya. Saya akan mencoba menaruh kamera di sini, bro. Kita akan menunggu lagi dia. Kita sorot dulu ke santirnya. Wow, terlalu Oke, bro, sudah cukup kayaknya. Kita akan di situ. Halo guys, guys, bro. Saya akan merokok lagi, bro. Biar nggak ada nyamuk. Rengit. RONGING, rongit. Kalau bahasa Medannya di sana dari kampung saya itu rongit. Kalau di sini rengit. Kalau bahasa Indonesianya nyamuk, bro. Nanti yang punya yang punya channel, ayo kasih komentar biar kita collab bareng sama Bring Mystery. Oke, bro, kita lihat dulu. Ada suara anjing, bro, makin dekat, bro. Saya takut, ini asli sumpah. Ada suara anjing, bro. Ntar saya pause dulu. Oke, guys, mungkin tadi kita
ini udah nggak kuat karena banyak gangguan anjingnya, jadi kita takutnya dia ngegigit gitu kan. Masalahnya di sini kita cuman berdua, teman-teman kita pada lagi ada keperluan masing-masing. Untuk video kali ini mungkin dicukupkan sampai di sini aja dulu ya. Dan ini buat teman-teman, tolong dibantu subscribe-nya ya, biar video kita nambah terus dan terus. Ini benar-benar gila. Di subscribe, di like, and di share. Ya, gratis loh, nggak bayar. Oke, dicukupkan sampai di sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, terima kasih.